Geç sen, geç. Dur lan, sıkı. Gel. Emrah gel lan buraya. Gel çabuk atla. Çabuk lan. Ben seni bırakır mıyım arkadaş? Çabuk lan. Çabuk. Eyvallah kardeşim. Kaç kişilerdi be? Ya peşimizden gelseler ya. İyisin değil mi abi? İyiyim. Çocuk ne oldu Adem? Ya yetişemedim abi. Herifin biri arabayla kaptı kaçırdı bebeği. Yapma Adem. La Gobel, sen bizden habersiz ne geziyorsun oralarda? Hey, sırası değil. Önüne bak. Sana da boşluk kalmamak lazımmış ha. Bırakmadan herifin peşini. Kaç para borcu var sana bunun? Çok. Oh. İyi ki geldiniz ya. Nereden çıktınız? İşimiz bu kardeş, işimiz bu. Sen bu mekanın kimin olduğunu biliyor musun? İskender'in burası. Savaşıyoruz artık. Kafa kola gelmiştik. Seni görünce iş değişti. Baktık tabii senin kafayı koru böyle bir yalacaklar. İyi ki gelmişiz.